Пакуль жывеш, развітвайся з жыццём, штогодна, штогадзінна, штохвілінна. Твой кожны дзень, забраны забыццём, лічы сваім найбольшым адкрыццём. Ты з дрэва часу, кволая галіна. Штодня вядзі з самім сабою бой, каб клопаты цябе не пахавалі. Жыві надзеяй, мараю слабой, што свет трымаецца адным табой. Зракі ўсё забыцця намерам хвалі. Старайся не ў дзяльбе, а ў малацьбе, каб вымалаціць з цемрачы прамення. Ляж з моршчынкай ва ўсмешцы на ілбе, каб недзе ўспомніла жыццё цябе у незваротнай вечнасці імгнення. Mientras vivas, despídete de la vida. Cada año, cada hora, cada minuto, cada día que pasa y se olvida, considéralo tu mayor triunfo. Del árbol de la vida eres tan solo una débil ramita. Lucha contigo mismo día tras día para que no te entierre la melancolía. Vive y cree en una frágil fantasía, que sin ti seguramente el mundo no existiría. Del río del olvido eres ola incipiente. No dividas, esfuérzate en la trilla para cribar un rayo de la oscuridad. Sé la arruga sencilla que deja una sonrisa en la frente, para que la vida, tal vez, te recuerde un instante en la irreversible eternidad.